What it do, my hardcore crew? It's your boy, Hardcore Crew. Spit out a bit of water, my ass out. Another action video, we got some low light burning both ends. Featuring Ben of Extortionist. Wait, is this that low light that... All right, different low life. Hey. Is this the price I pay just to feel a little happiness? It's for 6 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
the fucking way out. I miss it. Look, look, look. You can't hear it. It's subtle. That better happen. Low life. 2 minutes and 33 seconds. Red out of studio time. Huh? Huh? You was just getting jiggy with it. My IP is exposed. Hello? You just get jiggy. Hold up. You see what I mean? Hey, yo, 30 more seconds. Damn, hold up. You know what I'm saying? I don't know. Yeah, hey, yo, shout out Low Life, though. Heater. Shout out Ben. I know you on tour right now? I don't know. I'm a gonna-